Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mulia kepada seluruh kaum bangsa Aceh di tempat nyang na berada. Alhamdulillah, uroe nyoe tanggai 17 Mai, bertepat dengan histori atau tragedi Jambo Keupok yang terjadi pada 20 thon nyang ka likot. Saboh histori yang sangat mengenang bagi ureuëng Aceh. Tragedi nyan nyang keu tragedi pelanggaran besar HAM yang berat yang terjadi kepada bangsa Aceh. Malam nyoe bertepat dengan kejadian atau takeunang kejadian nyan, kamoe atau lôn sebagai ureuëng inong diaspora nyang na di Eropa ikut mengenang ateueh kejadian nyan, dan na laén cit rakan, kerabat, saudara tanyoe nyang ikut serta untuk mengenang acara nyan. Bak malam nyang jroh nyoe, kamoe na padum-padum droe inoe nyang ikut serta untuk takeunang tragedi Jambo Keupok. Nyang phon, di malam nyang berbahagia nyoe, kamoe na padum-padum droe inoe ikut serta untuk mengenang tragedi Jambo Keupok. Dan untuk hai nyan na rakan sahabat saudara tanyoe dari Swedia nak jeuet peugah haba keu sikrek dua krek tentang hai tragedi nyoe. Dengan nyan kamoe persilakan kepada Teungku Asnawi yang berada di Swedia. Terima kasih ke moderator yang ka neubi watée untuk diskusi dalam forum di alam maya nyoe. Sebelum tamong lam acara, peureulée lôn peutrang bacut pakon tapeugét acara nyoe. Nyang uroe nyoe na kheueh tanggai 17 Mei 2023 untuk taingat peukara tragedi Jambo Keupok yang terjadi 20 thon leupah. Peureulée lôn peutrang pakon tapeuingat nyoe supaya taingat, karena lagée tateupeue kejadian nyan ka 20 thon leupah, berarti nyan ka treb. Dan meunyoe takalon, 20 thon nyan meunyoe ukuran manusia nyan ka jeuet keu sidroe manusia nyang ka dewasa. Jadi, 20 thon nyan berarti ka meugantoe sidroe manusia dewasa sehingga jeuet takheun ka meugantoe generasi. Oleh sebab nyan, geutanyoe ASNLF, aktivis Aceh Sumatra National Liberation Front, dan saban lagée komitmen awai watée geutanyoe tapeugét rapat di Norway, bahwa saji meunyoe na kejadian atawa momen-momen nyang na di nanggroe, supaya jeuet tapeugét lagée rilis, tapeugét lagée diskusi, tapeugét lagée saboh peringatan. Dan nyoe ka lheueh tapeujak buet lagée uroe nyoe tanggai 17 Mei. Jadi nyoe jeuet takheun lagée geulantoe lagée press release dari organisasi geutanyoe. Dan taharapkan cit beuna hon-hon laén, gerakan diaspora di Aceh di luwa nanggroe nyang mantong komitmen tentang perjuangan, peu kheueh dalam perjuangan Aceh Merdeka atawa geupeujak dalam perkara hak asasi manusia. Oleh sebab nyan, saya taharapkan keu rakan-rakan laén beuna update, beuna aktif dalam perkara peue nyang terjadi di nanggroe. Kemudian lagée tateupeue, lagée lôn cakap bunoe, uroe nyoe 20 thon ka kejadian tragedi Jambo Keupok. Nyan na kheueh menurut versi Indonesia keudroe, nyan na kheueh pelanggaran HAM nyang rayeuk, pelanggaran HAM nyang dahsyat. Dan peureulée bacut lôn peutrang pakon jikheun pelanggaran HAM, karena nyang dipoh nyan na kheueh syedara geutanyoe nyang di Aceh Selatan di daerah Jambo Keupok nyan na kheueh masyarakat sipil. Masyarakat sipil nyang hana budé, nyang hana senjata, nyan hanjeuet dipoh lagée heuet droe jih. Meubeda meunyoe rakyat sipil nyan na budé, nyan meunyoe ka na budé nyan ka laén keunira atau ka laén huköm. Jadi pakon ikheun pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM berat, karena ureuëng nyan dipoh maté, dianiaya dan hana pengadilan. Dan nyang jeuet poh maté atawa jeuet bi hukuman na kheueh pengadilan. Bisa jadi pengadilan nyan jeuet memutuskan hukuman maté atawa penjara, nyan kheueh tapi pengadilan. Tapi kejadian di tragedi Jambo Keupok nyoe, Peureulèe lôn peutrang lé ingat-ingat sabe, nyoe nakeuh peulanggaran HAM brat. Jadi haba bunoe bahwasanya nyang jeuet bri hukuman nakeuh pengadilan keudroe, kon aparat daripada salah saboh negara. Barangkapeue negara jih, barangkapeue nanggroe harus nyang bri hukuman nakeuh pengadilan. Dan yang terjadi di Jambu Keumpok nyoe nakeuh aparatur dari saboh negara nyang keuh nanggroe Indonesia nyang keudroe. Jadi nyoe keuh pakon itu pelanggaran HAM. Jadi, nyoe lagèe tapeugah nyoe sebagai penerangan cit keu rakyat Aceh, keu syedara bansa Aceh, peue di dalam atau di luwa, karena ramé hana teupeue peue maksud dari pelanggaran HAM nyan. Oke, jadi tapeuingat nyoe supaya taingatlah, sebab nyoe ka 20 thôn lagèe haba bunoe. Persis lôn jicok contoh, lagèe ban-ban nyoe, bah tapi 20 thôn, ban-ban nyoe na pengumuman dari Mobil Oil, Mobil Exxon, awaknyan talo di pengadilan dan beutôi bahwasanya awaknyan melakukan pelanggaran HAM dibantu militer Indonesia dengan diberi fasilitas, bahwasanya Mobil Exxon talo di pengadilan Amerika Serikat. Padahai nyan kejadian ka 20 thôn leupah, tapi pakon mantong na ureueng nyang meminta keadilan, karena memang watèe nyan kejadian pengadilan HAM dan sigoe teuk pengadilan HAM nyan hana pernah habéh dan hana pernah expired habéh masa sepanjang mantong na korban, mantong na bukti, mantong na saksi untuk diba pengadilan, sehingga hantom pernah kadaluarsa. Nyan nyang peureulèe geutanyoe teupeue mandum. Bacut teuk, karena pengadilan Exxon nyan ka lheueh diputuskan, jeuet takheun memang awaknyan talo, nyang penting jih nakeuh pengakuan daripada saboh lembaga yudikatif lagèe pengadilan nyan. Tanyoe hana peureulèe kompensasi pengadilan, péng nyang ijok nyan. Kon nyan nyang maksud, tapi nakeuh pengakuan dari saboh-saboh lembaga supaya apa? Supaya jeuet dimeukeummat arsip atawa bukti ukeue bahwasanya memang na beutôi-beutôi pelanggaran HAM. Nyan nyang penting that. Tapi bèk tapike keu kompensasi untuk korban daripada pelanggaran HAM nyan. Kemudian menyangkut pelanggaran tragedi Jambu Keumpok nyoe, haba nyang terbaru, awak Indonesia keudroe hana diakui, maksud lôn hana dilakèe meu'ah bahwa nyan terjadi pelanggaran HAM. Pelanggaran HAM berat memang diakui, tapi hana dilakèe meu'ah. Nyan saboh jeuet takheun meunyoe tabandingkan dengan kafé, jeuet tacontoh miseue jih. Watèe lôn peugah haba sabe lôn cok contoh, lôn cok referensi supaya na bukti menguatkan. Lagèe argumen miseue jih lagèe Belanda, watèe awaknyan merasa bersalah, watèe awaknyan mengaku na kejadian membantai manusia, awaknyan lakèe meu'ah, bahkan nyang meulakèe meu'ah Raja Belanda keudroe, meunan cit Perdana Menteri Belanda. Selain lakèe meu'ah, kemudian diakui lom. Tapi beubeda ngon nanggroe sipak nyoe. Negara Indonesia nyoe nyang peugah droe Islam, watèe peugah keu Aceh na Islam cit, tapi leubeh jeuhet daripada kafé nyan sendiri. Nyang lôn peugah nyoe bukti, miseue jih lagèe lôn peugah bunoe, lagèe lôn peugah bunoe. Meunyoe kafé keudroe mengaku bahwasanya awaknyan salah, awaknyan na mengaku pelanggaran HAM dan mengaku lakèe meu'ah. Tapi meunyoe Indonesia nyoe, cuma ipeugah mantong na pelanggaran HAM, tapi hantom pernah ilakèe meu'ah. Dan sampai jinoe, sampai uroe nyoe tanggai 17 Mei 2023, hantom pernah lom diba keu pengadilan. Pengadilan, keu pengadilan HAM atau pengadilan ad hoc. Nyan bukti nyang lôn peugah sampoe jinoe tanggai 17 Mei 2023. Kemudian, bacut teuk sagai karena mengingat watèe, faktor pakon Indonesia nyan sabe melanggar HAM, jeuet takheun karena memang Indonesia nyan dikuasai oleh oligarki militeristik, dan militeristik nyang na di Indonesia nakeuh biasa jih ramé ureueng Jawa. Ureueng Jawa kon berarti tanyoe rasis, tapi meunyoe tapeugah nyoe nakeuh fakta. Memang sejak Indonesia nyang keudroe keudroe, sampoe dari Soekarno sampoe 'an jinoe, memang Indonesia nyan untuk menyelesaikan konflik sabe dengan kekerasan, dan kekerasan nyan dimelalui tangan militer, dan jaroe militer nyan nakeuh biasa jih ureueng Jawa. Ureueng Jawa nyan keuh nyang menguasai kekuasaan Indonesia. Oleh sebab nyan pakon ureueng ikheun kadang Indonesia nyan Jawa, keu Jawa nyan nakeuh Indonesia. Nyan nyang lôn peugah nyan nakeuh bukti. Dan sesuai fakta cit. Jadi kon berarti takheun tanyoe rasis. Sebab nyang poh ureueng Aceh ramé komandan-komandan jih ureueng dari blah deh laôt, nyang keuh dari Pulo Jawa. Dan jih nyan masa dilèe, masa jinoe masalah militeristik di Indonesia nyan cit saban cit hana perubahan. Bahkan akan na ipeugah saboh lagèe apa, dwi fungsi ABRI. Nyan dwi fungsi ABRI nyan akan dikeuneuk peuudép lom. Padahai ata nyan sigohlom reformasi, nyan ka hana lé, tapi jinoe akan na reuncana ipeuudeb lom. Dan lôn cok bukti dan cok referensi bahwasa jih militer Indonesia jikeumeung peugöt Kodam ban saboh provinsi nyang na Indonesia. Jadi, itu terbukti. Jadi, peue nyang lôn peugah sabe, peue nyang lôn cok referensi nyan na pat meuneumat. Kon hanya menghayal, mengopini. Jadi, jelas that nyang lôn peugah nyoe bahwasa jih Indonesia nyan na kheueh militeristik, dan militeristik nyan na kheueh dari suku bangsa Jawa, dan awaknyan sabe menyelesaikan masalah sabe dengan kekerasan, kon dengan hati nurani. Kemudian keuneulheueh bahwasa lôn cok kesimpulan bahwa peue nyang terjadi di Jambu Keupok nyoe na kheueh hanjeuet tapeutuwoe, bah tapi ka 20 thon. Kesimpulan jih laén bahwasa jih peulanggaran HAM nyan hana pernah seuleusoe, hana pernah expired, hana pernah kadaluarsa. Dan nyang keulheueh na kheueh damé di Aceh na kheueh damé nyang hana adé, hansét deungon geutanyoe nyang na di luwa nanggroe, hansét taseungab droe, terutama jih peusan dan rakan di dalam nanggroe sabe geutanyoe bak aktivis di luwa nanggroe supaya beutagée-gée sabe masalah peukara HAM-HAM nyan. Karena peukara HAM nyan hana pernah seuleusoe. Nyan na kheueh nyang jeuet lôn peusampoe dan nyoe bukti bahwasa jih kamoe ASNF, organisasi nyang na di luwa nanggroe hana pernah stop, hana pernah piôh untuk peugah peukara Aceh baik di dalam dan di luwa nanggroe. Oh noe keudilée, saleuem keu bansa Aceh pat mantong neukalon video nyoe, bék tuwoe neu-share, karena nyoe na kheueh bagian daripada silaturahmi geutanyoe selain daripada alam nyata, na kheueh nyoe silaturahmi di alam nyata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, that jroh pendapat dan pandangan dari Teungku Asnawi Ali nyang na di Swedia. Memang beutôi lagée gobnyan peugah, sependapat kamoe mandum, beutôi that-that. Memang nyawöng hanjeuet ditukar deungon péng. Mandum nyan harus meunurot pengadilan nyang beutôi dan nyang jroh.